Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei, yie mbuo yaac longx nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en bun mbuo aengx duqv buangh. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo haiz yietc hnoi ndaauv nyei fai? Haiz yietc hlaax nyieqc lauh nyei fai? Haiz yietc hnyangx lauh gau cingx daaih dorng fai? Mv baac ih zanc gox jienv mingh jangx taux dongh jiex daaih wuov nzunc Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv zungv haiz maiv gaengh lauh. Mv baac funx ziangh hoc nor, hnyangx aengx dorng aqv. Maiv lauh aengx taux nzunc Ziouv Yesu nyei sin nyetc, maiv lauh aengx taux nzunc Ziouv Yesu nyei cuotv seix hnoi aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo zinh ndaangc mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maiv lamh kaux dorngx, mbuo maiv lamh mangc dorngx. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, maiv gunv ziangh hoc mingh siepv gau, mv baac mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en, mbuo yaac haiz njien-youh orn-lorqc nyei yiem Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh laengz bun Njoux Ziouv njiec daaih njoux lungh ndiev mienh. Wuov nyungc meih jangx duqv nyei fai? Laaix haaix nyungc jauv mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih qiemx zuqc Njoux Ziouv? Zeiz nyei, laaix mbuo lungh ndiev mienh nyei ong-taaix gux-taaix ngaeqv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih zuiz, mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh yaac caux jienv ninh mbuo maaih zuiz aqv. Ninh mbuo nyei zuiz ziouc yietc doic linh jiex yietc doic. Taux yie cuotv seix daaih, yie ziouc nyiex jienv ninh mbuo nyei zuiz. Yaac fih hnangv nyei, taux meih cuotv seix daaih, meih yaac nyiex jienv ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo cuotv seix daaih maiv gaengh lauh, mbuo hlo jienv mingh, mbuo aengx zoux mbuo ganh nyei zuiz jaa jienv mingh aqv. Mbuo dauh dauh yaac buatc jiex nyei, gu'nguaaz cuotv seix daaih faix nyei benx gu'nguaaz siqv nor, ninh maiv gaengh haih gorngv waac, ninh maiv gaengh haih tov haaix nyungc, ninh maiv gaengh haih gorngv doqc haaix dauh, ninh maiv gaengh haih zoux haaix nyungc hoic haaix dauh. Mv baac zuqc duqv gu'nguaaz jiez gorn hoqc nyorng, jiez gorn hoqc yangh jauv nor, mbuo ziouc buatc ninh mbuo maaih ciouv nyei doqc nyei hnyouv aqv. Mbuo buatc gu'nguaaz caux gu'nguaaz doic, mv baac maaih deix ninh mbuo haih mbaix ganh dauh gu'nguaaz nyei hmien nyei. Ninh mbuo yaac haih nyaiv gorx-doic dorc doic nyei hmien, yaac haih nyaiv aa die aa maa nyei hmien aqv. Mbuo yaac maiv maaih haaix dauh njaaux gu'nguaaz zoux ciouv zoux doqc nyei jauv. Mv baac laaix mbuo dauh dauh cuotv seix daaih, m'daaih maaih zuiz nyei gorn gan jienv mbuo daaih. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih dauh mienh naaic gaax meih, zuiz se haaix nyungc ga'naaiv? Wuov nyungc meih hnangv haaix nor porv mengh zuiz naaiv joux waac bun ninh muangx? Mbuo hnamv daaih gauh camv nor, mbuo ziouc oix hnangv naaiv nor dau. Zuiz se zoux waaic zoux orqv nyei sic. Zuiz se daix mienh. Zuiz se hienx auv hienx nqox. Zuiz se hopv diuv ndouv zinh. Zuiz se zoux zaqc. Zuiz se ceng-hlo zoux maux, gorngv waac-huv, gorngv-baeqc, mangc mienh maiv faaux mueic naaiv deix jauv zeiz nyei fai? Zeiz nyei lorqc. Se gorngv yie dau nor, yie mv baac daaih hnangv naaic dau. Dongh mbuo gorngv jiex daaih naaiv deix yietc zungv orqv nyei, waaic nyei, laih hlopv nyei jauv za'gengh benx zuiz nyei. Mv baac naaiv deix se horpc zuqc benx da'nyeic kang. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo horpc zuqc sienx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh nor, benx zuiz mi'aqv. Mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Se gorngv cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo aengx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh nor, mbuo ziouc zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo yaac horpc zuqc fu-sux mbuo nyei die maa, horpc zuqc taaih ginx mbuo nyei die maa. Se gorngv mbuo maiv taaih mbuo nyei die maa, mbuo maiv fu-sux ninh mbuo nor, mbuo yaac zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Zeiz nyei, ei jienv Ging-Sou gorngv nor, da'yietv se mbuo horpc zuqc sienx Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Se gorngv mbuo maiv sienx Tin-Hungh, mbuo maiv buoqc zaangc Tin-Hungh nor, mbuo ziouc zoux dorngc Tin-Hungh benx zuiz. Aengx jiex mingh cingx daaih dongh a'jang mbuo gorngv da'nyeic wuov baan, dongh gorngv taux nyungc-nyungc mbuo zoux waaic nyei jauv se benx zuiz aqv. Hnangv naaiv mbuo aengx juangc jienv zaah, aengx juangc jienv gorngv mangc gaax, zuiz nyei gorn-baengx zoux haaix nyungc yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam caux Haawaa cuotv daaih. Mbuo yaac jangx duqv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang wuov, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix cuotv lungh, zeix cuotv mba'hnoi, zeix cuotv hlaax, zeix cuotv hleix, caux ga'ndiev ndau-beih, caux koiv, caux ndoqv nyungc-nyungc, caux lomc nyei ndiangx, lomc nyei miev, maanc muotc ga'naaiv mi'aqv. Tin-Hungh aengx zeix cuotv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei saeng-kuv, caux nyungc-nyungc yiem ndoqv yiem koiv nyei mbiauz. Nqa'haav Tin-Hungh aengx zeix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam. Liuz Tin-Hungh aengx zeix mbuo nyei gux-taaix-ngaeqv Haawaa. Tin-Hungh zeix ziangx naaiv deix ziex nyungc ga'naaiv za'gengh buatc longx nyei, Tin-Hungh yaac a'hneiv haic aqv. Tin-Hungh ziouc bun norm huingx Aa^ndam caux Haawaa yiem za'gengh longx haic, kuh yiem haic, maaih nyungc-nyungc biouv kuv haic longx haic bun ninh mbuo nyanc zoux ninh mbuo nyei lai-hnaangx. Wuov norm huingx se heuc E^nden Huingx. Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo yiem naaic goux Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv saeng-kuv. Tin-Hungh yaac bun nyungc-nyungc yiem lomc nyei biouv Aa^ndam caux Haawaa zoux ninh mbuo nyei nyanc hopv. Mv baac yiem wuov huingx gu'nyuoz maaih i zungh biouv, maaih zungh heuc ziangh maengc biouv, maaih zungh heuc hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Tin-Hungh hatc Aa^ndam caux Haawaa nyei waac se dongh naaiv aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam caux Haawaa, Yiem huingx nyei zungh zungh biouv meih mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac dongh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv meih mbuo nyanc maiv duqv. Se gorngv meih mbuo haaix zanc nyanc nor, meih mbuo ziouc daic aqv. Weic zuqc Tin-Hungh maiv bun Haawaa caux Aa^ndam nyanc wuov zungh biouv. Mv baac Haawaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, daaux nzuonx ninh muangx naang nduov ninh. Ninh ziouc gaeqv hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv daaih nyanc liuz aqv. Ninh nyanc liuz, ninh aengx gaeqv daaih bun ninh nyei nqox Aa^ndam caux jienv nyanc. Ninh mbuo i hmuangv yietv nyanc liuz, ninh mbuo ziouc haiz lungh ndiev goiv yienc nzengc, maiv hnangv loz wuov nor aqv. Ninh mbuo maiv gaengh nyanc biouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo nyei orv sin yaac nitv Tin-Hungh. Ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo haiz njien-youh orn-lorqc, ninh mbuo maiv gamh nziex. Mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, nyanc liuz Tin-Hungh maiv bun ninh mbuo nyanc wuov zungh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv. Ninh mbuo ziouc haiz gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo caux Tin-Hungh maiv hnangv loz wuov nor aqv. Laaix ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux zuiz. Yiem naaic daaih ninh mbuo nyei lingh wuonh ziouc maiv haih duqv nitv Tin-Hungh, yaac maiv haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam caux Haawaa, Meih mbuo maiv dungx nyanc hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh biouv. Se gorngv meih mbuo haaix zanc nyanc, meih mbuo zungv daic aqv. Aa^ndam caux Haawaa nyanc liuz wuov zungh biouv zuqc daic. Maiv gunv ninh mbuo nyei orv sin liemh zeih maiv zuqc daic, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv njoux ninh mbuo nor, ninh mbuo nyei seix haaix zanc jiex ninh mbuo zungv zuqc ndortv daaih nyuoqc. Laaix naaiv norm dorngx aqv, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh benx Aa^ndam caux Haawaa nyei fun-faqv. Aa^ndam caux Haawaa maaih zuiz, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo maaih zuiz. M'daaih hnangv fanh-ziu nor, fanh-ziu se mbiaatc haic. Mbuo hnamv jienv oix zorqv fanh-ziu nyim daaih nzaaux nzengc, bun fanh-ziu nyim maiv mbiaatc. Mbuo zuangx cuotv siang-fanh-ziu daaih ziouc maiv mbiaatc aqv. Mv baac mbuo zuangx cuotv daaih nyei siang-fanh-ziu zungv maiv zeiz hnangv naaic nor. Fanh-ziu mbiaatc nyei, mbuo longc ninh nyei nyim zuangx cuotv siang-fanh-ziu daaih, siang-fanh-ziu yaac m'daaih mbiaatc nyei. Naaiv yaac m'daaih maaih eix leiz hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, Aa^ndam maaih zuiz, aengx yungz duqv mbuo benx ninh nyei ziex doic fun-faqv. Mbuo yaac m'daaih maaih ninh nyei zuiz nyei maiv haih ndutv. Dongh naaiv norm dorngx aqv, Tin-Hungh corc hnamv haic, korv-lienh haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh buatc jienv, Tin-Hungh yaac hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh maiv fungx Njoux Ziouv daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh nor, mbuo lungh ndiev mienh maaih hnoi zungv zuqc mietc nzengc, zuqc ndortv da'nyuoqc nzengc. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih laengz jienv fungx Njoux Ziouv daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi se dongh Njoux Ziouv Yesu cuotv seix, bun mbuo baamh mienh haih duqv njoux. Se dongh mbuo nyei baamh mienh nyei Ziouv, bun mbuo haih maaih lamh dongh gau. Mbuo zuangx zuiz-mienh oix zuqc goiv hnyouv, daaih lorz Njoux Ziouv tengx mbuo duqv njoux. Tin-Hungh gengh zien hnamv mbuo, hnamv mbuo zuiz-mienh. Maiv gunv mbuo ndongc haaix waaic, Ziouv yaac oix njoux. Hnoi-hnoi meih hnyouv youh nzauh, oix zuqc ganh daaih lorz Ziouv Yesu. Zungv maiv huingx nqaang nzuonx lorz zinh ndaangc nyei lorz-jauv nyei zuiz. Mbuo oix zuqc daic nyiemc zuiz, bun mbuo hnyouv maiv cing-nzengc. Mbuo oix tov laengz waac, yangh naaiv jiex maiv zoux zuiz, oix gan longx Ziouv Yesu. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax Ging-Sou oc. Yietc kang yietc kang Ging-Sou mbuo maiv doqc ndaauv, mv baac mbuo doqc camv kang nyei. Da'yietv kang se yiem naaiv Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc. Tin Deic Douh da'3 zaang 15 yiemc. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv doqc mangc gaax oc. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Naaiv se dongh Aa^ndam caux Haawaa zoux dorngc liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun ninh nyei fin-mienh zunc Aa^ndam caux Haawaa cuotv E^nden Huingx mi'aqv. Aa^ndam caux Haawaa maiv duqv yiem E^nden Huingx yaac maiv duqv nyanc E^nden Huingx nyei biouv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox ninh, Yangh naaiv jiex meih oix zuqc zoux gong, meih oix zuqc cuotv ziex sin hanc, yaac maaih miv siex ndeic, yaac maaih njimv haih baqv meih, meih cingx daaih haih zoux duqv zuangx duqv nyanc hnangv. Se laaix zuiz ih zanc mbuo cingx daaih dauh dauh oix zuqc zoux gong kouv gau, mbuo cingx daaih haih lorz duqv gaux yietc hnoi nyanc. Jiex mingh bun Haawaa, Tin-Hungh gorngv, Laaix meih maiv muangx waac, meih maaih gu'nguaaz meih yaac oix zuqc kouv, meih yungz gu'nguaaz meih yaac oix zuqc mun kouv. Tin-Hungh aengx houv waac bun naang gorngv, Laaix naang nduov Haawaa nduov Aa^ndam zoux zuiz, yangh naaic jiex naang yietc liuz oix zuqc longc ga'sie yangh jauv, longc ga'sie lui-ndau yaac nyanc nie-mbung taux ninh aengx daic. Tin-Hungh houv baac waac bun ninh mbuo. Tin-Hungh aengx houv waac bun naang yaac houv waac bun Haawaa gorngv, Yangh naaiv jiex meih oix caux wuov dauh m'sieqv dorn daav win daav wangv. Meih nyei zeiv-fun caux wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun yaac oix benx win-wangv. Wuov dauh m'sieqv dorn fai Haawaa nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun nyei zaux-nqo. Wuov diuh naang se Saadaan. Saadaan nyei zeiv-fun se dongh yietc zungv gan Saadaan wuov deix mienv, dongh zuqc Tin-Hungh zoi ninh mbuo njiec naaiv lungh ndiev daaih wuov deix. Wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lungh ndiev mienh yietc zungv benx ninh nyei zeiv-fun. Mv baac dongh Ging-Sou gorngv naaiv dauh zeiv-fun dongh oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv naaic se nuqv taux Njoux Ziouv aqv. Naang nyorqv zaux-nqo se mun hnangv maiv daic. Mv baac se gorngv mborqv naang nyei m'nqorngv huv nor, naang ndongc haaix zungv daic aqv. Da'hnangv mbuo mienh nor, mbuo mingh haaix ndau mv buatc naang se baac aqv. Se gorngv buatc nor, mbuo oix mborqv taux daic. Mbuo mborqv mbuo yaac mv mborqv haaix ndau, mbuo doix m'nqorngv mborqv taux huv hnangv. Da'faanh mbuo noic duqv naang nyei m'nqorngv huv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naang ndongc haaix yaac daic ziangh aqv. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun ndongc haaix zungv nuqv taux Ziouv Yesu. Kungx Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv maaih qaqv maaih lingc haih mborqv duqv Saadaan nyei m'nqorngv huv. Saadaan yaac maiv maaih lingc haih hingh Ziouv Yesu, maiv maaih lingc haih hingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv Saadaan kungx maaih lingc haih nyorqv duqv Ziouv Yesu nyei zaux-nqo, Ziouv Yesu mun mv baac maiv haih daic. Dongh naaiv norm dorngx aqv, tengx mbuo yaac hiuv duqv dingc gorngv, da'faanh mbuo sienx longx Ziouv Yesu, da'faanh mbuo za'gengh bungx nzengc hnyouv Ziouv Yesu nor, Saadaan maiv maaih leiz daaih nyorqv mbuo, Saadaan yaac maiv maaih lingc daaih hoic mbuo, weic zuqc Ziouv Yesu goux jienv mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh nyei. Aengx jiex mingh mbuo aengx doqc kang Ging-Sou. Naaiv se yiem Saauv Mienh 24 zaang 17 yiemc. Saauv Mienh 24 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie buatc ninh mv baac maiv zeiz ih zanc. Yie mangc ninh mv baac maiv zeiz fatv nyei. Oix maaih norm hleix yiem Yaakopv nyei zeiv-fun cuotv daaih, maaih hungh nyei ndaangh-ngau yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh oix mborqv huv Mo^apc Mienh nyei biorngh, yaac oix baaic nzengc Setv nyei zeiv-fun. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac yangh Mbaa^laa^am daaih. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Mbaa^laa^am se maiv zeiz yietc dauh Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv bou, maiv zeiz yietc dauh Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei douc waac mienh. Mbaa^laam se mauv nyaanh nyei mienh. Mbaa^laam se nduov I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh zoux zuiz nyei mienh. Mv baac maaih qangx Tin-Hungh yaac longc ninh douc Tin-Hungh nyei waac nyei. Dongh Ging-Sou gorngv, Yie oix buatc ninh. Ninh wuov joux waac mbuo hnamv daaih ndongc haaix gorngv taux njoux Ziouv Yesu. Se oix buatc ninh mv baac maiv zeiz ih zanc. Oix mangc ninh mv baac maiv zeiz fatv nyei. Naaiv yaac Tin-Hungh nyei waac jaa-ndaangc gorngv taux njoux Ziouv oix daaih se yangh I^saa^laa^en Mienh daaih, yiem Yaakopv nyei zeiv-fun cuotv daaih. Mbuo buatc nyei, Yaakopv yaac benx I^saa^laa^en Mienh. Yaakopv nyei zeiv-fun se benx I^saa^laa^en Fingx, benx Yiutai Fingx. Nqa'haav Ziouv Yesu zungv oix yangh Yiutai Mienh nyei fingx cuotv daaih. Yaac za'gengh zeiz nyei, gorngv taux maiv zeiz ih zanc, yaac maiv zeiz fatv nyei. Naaiv deix ziangh hoc se dongh Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv taux deic-bung-huaang nyei ziangh hoc. Yiem Mose nyei seix zeiv liemh maiv go maaih 1500 lengh hnyangx cingx daaih taux Ziouv Yesu cuotv seix. Hnangv wuov zanc Mose mbuo wuov jaax lungh ndiev mienh pou-tong ninh mbuo ziangh duqv 100 lengh hnyangx. Se gorngv mbuo funx yietc doic mienh ziangh duqv 100 lengh hnyangx nor, yiem dongh Mbaa^laa^am douc liuz Tin-Hungh nyei waac zungv maaih 10 lengh doic mienh cingx daaih taux Ziouv Yesu cuotv seix. Jiex mingh mbuo aengx mangc I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc. I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc wuov hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc, maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv norm dorngx maaih ziex dorh mbuo lungh ndiev mienh maiv haih bieqc hnyouv, weic zuqc ei mbuo baamh mienh hiuv nyei dorngx, ei mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei jauv nor, dauh dauh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei m'sieqv dorn fai dauh dauh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei sieqv, se gorngv ninh mbuo maiv bueix dorn, ninh mbuo maiv nziaauc dorn, ninh mbuo maiv mingh hienx dorn nor, maiv maaih yietc dauh haih maaih gu'nguaaz. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv duqv, mbuo cingx daaih gorngv, da'faanh buatc haaix dauh m'sieqv dorn ninh mbuo maiv maaih nqox mv baac maaih gu'nguaaz nor, mbuo ziouc hiuv duqv longx-longx deix deix gorngv ninh mbuo hienx m'jangc dorn maaih daaih hnangv. Hnangv naaic dongh maiv maaih nqox wuov dauh m'sieqv dorn duqv daaih nyei gu'nguaaz mbuo cingx daaih heuc gu'nguaaz toi fai gu'nguaaz nzuonx. Mv baac dongh yiem I^saa^yaa da'7 zaang 14 yiemc gorngv taux maiv bueix jiex dorn nyei sieqv mv baac oix duqv dauh gu'nguaaz dorn naaiv se maiv zeiz baamh mienh nyei qaqv, maiv zeiz baamh mienh nyei banh zeic, maiv zeiz baamh mienh hiuv duqv nyei jauv. Mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei qaqv nzie jienv wuov dauh sieqv, wuov dauh sieqv cingx daaih haih maaih gu'nguaaz. Weic naaiv cingx daaih maiv bueix jiex dorn nyei sieqv maaih gu'nguaaz cingx daaih benx cing-nzengc maiv maaih zuiz nyei gu'nguaaz. Naaiv nzunc mbuo duqv juangc jienv gorngv liuz aqv. Dongh maiv bueix jiez dorn nyei m'sieqv dorn aengx yungz duqv gu'nguaaz daaih se maiv zeiz baamh mienh nyei qaqv. Mv baac Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc cingx daaih haih hnangv naaic cuotv daaih. Ih zanc mbuo aengx doqc kang Ging-Sou. Naaiv yaac yiem I^saa^yaa da'9 zaang da'6 caux da'7 yiemc. I^saa^yaa da'9 zaang da'6 caux da'7 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh Dorn. Ninh nyei hungh lingc oix jaa camv. Baengh orn nyei jauv yietc liuz maiv jomc. Ninh zungv oix zueiz Ndaawitv Hungh nyei weic gunv ninh nyei guoqv. Ninh oix longc baengh fim caux horpc nyei jauv liepc jiez, ceix wuonv. Yiem naaiv mingh taux yietc liuz, Nernh Jiex nyei Ziouv oix jorm hnyouv hnangv naaiv nor zoux. Za'gengh dongh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv njoux mbuo lungh ndiev mienh wuov dauh zien nyei Njoux Ziouv nor, ninh nyei hnyouv ndongc haaix zungv oix hnangv naaic nor. Ging-Sou gorngv, ninh oix gunv ninh nyei baeqc fingx fai gunv mbuo sienx ninh nyei mienh. Naaiv joux gunv nyei waac se haiz hniev nyei. Mv baac Njoux Ziouv gunv ninh nyei baeqc fingx se maiv zeiz hnangv mbuo lungh ndiev maaih zuiz nyei hungh gunv ninh mbuo nyei baeqc fingx, haaix zanc yaac hoic jienv ninh nyei baeqc fingx yiem wuov nor. M'daaih hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, ninh gunv ninh nyei baeqc fingx se ninh longc baengh fim nyei leiz gunv. Ninh longc zoux horpc nyei jauv, longc zoux horpc nyei leiz gunv. Ninh gunv ninh nyei baeqc fingx, ninh se longc hnamv mienh nyei hnyouv gunv. Ninh se longc korv-lienh mienh nyei hnyouv gunv. Hnamv baeqc fingx gunv caux korv-lienh baeqc fingx gunv se caux pou-tong nyei gunv maiv fih hnangv yietc deix. Se gorngv haaix dauh hungh hnamv ninh nyei baeqc fingx yaac korv-lienh ninh nyei baeqc fingx ziouc gunv ninh nyei baeqc fingx nor, ninh haaix nyungc yaac kungx oix zoux longx bun baeqc fingx, oix tengx baeqc fingx duqv longx, oix tengx baeqc fingx duqv kuh yiem hnangv. Se maiv zeiz hnangv mbuo lungh ndiev mienh nyei hungh oix gunv baeqc fingx ziouc oix siou baeqc fingx nyei nzou-zinh hniev gau weic tengx ninh ganh duqv longx. Dongh Ging-Sou gorngv ninh daaih zoux hungh gunv ninh nyei baeqc fingx nyei ziangh hoc, ninh oix liepc jiez ninh nyei guoqv, yaac oix ceix wuonv ninh nyei guoqv. Mbuo hiuv duqv gorngv liepc jiez yaac ceix wuonv se oix zuqc maaih baengh fim nyei gunv ninh nyei baeqc fingx, oix zuqc longc horpc nyei jauv gunv ninh nyei baeqc fingx. Horpc nyei jauv se yiem maanc nyungc sic benx baengh fim nyei zien leiz wuov nyungc aqv. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih meih mbuo yaac maaih ziex dorh, dongh meih mbuo buangh nyauv buangh aqc nyei ziangh hoc, dongh tengx meih mbuo paaiv sic, tengx meih mbuo dunx sic nyei jien yaac maiv baengh fim bun meih mbuo. Dongh maiv baengh fim nyei jauv nor, yiem norm-norm lungh ndiev mbuo haaix zanc yaac buatc jienv yiem nyei. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei hungh diex, ninh mbuo liepc maiv cuotv wuonv nyei guoqv yaac ceix maiv cuotv wuonv nyei guoqv, se laaix maiv maaih baengh fim, maiv maaih zien leiz nyei jauv. Mbuo yaac maiv guaix haaix norm guoqv nyei hungh diex, se laaix mbuo lungh ndiev mienh maiv gunv zoux hlo fai zoux faix, maiv maaih yietc dauh maaih baengh fim, maiv maaih yietc dauh maaih zien leiz. M'daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, kungx-kungx Njoux Ziouv nduqc dauh hnangv maaih zien leiz. Ih zanc mbuo aengx mangc Ging-Sou yiem I^saa^yaa 53 zaang da'3 taux da'5 yiemc. I^saa^yaa 53 zaang da'3 taux da'5 yiemc gorngv, Ninh zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh nqemh. Ninh zuqc diev mun, zuqc diev kouv. Ninh se hnangv mienh buang jienv hmien, maiv oix mangc nyei mienh. Ninh zuqc mienh mangc piex, yie mbuo yaac maiv taaih ninh. Ninh ndaam yie mbuo nyei baengc tongx, hlorv yie mbuo nyei nzauh kouv nyei jauv mingh nzengc. Maiv gunv hnangv naaic, yie mbuo funx ninh zuqc mborqv, se Tin-Hungh mborqv yaac zuqc kouv. Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv. Ninh zuqc dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Mienh muoz-doic aac, Naaiv deix Ging-Sou gorngv daaih mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh diev weic mbuo kouv gau mv fungc aqv. Maiv gunv Njoux Ziouv zuqc mienh mangc piex, maiv gunv Njoux Ziouv zuqc mienh gorngv doqc, mv baac mbuo lungh ndiev mienh aengx dorh mbuo ganh nyei yietc zungv zuiz dorh daaih mbienv an jienv ninh nyei diqc daanx, bun ninh ganh zuqc nyiex, bun ninh ganh zuqc ndaam weic mbuo. Laaix mbuo zoux dorngc nyei sic, laaix mbuo nyei zuiz ninh zuqc tengx mbuo diev mun. Laaix mbuo zoux nyei zuiz ninh zuqc diev mienh mborqv taux faaux nziaamv. Laaix mbuo nyei zuiz ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic. Mv baac mbuo lungh ndiev mienh corc zieqv maiv duqv ninh. Mbuo lungh ndiev mienh corc maiv maaih hnyouv taaih ninh. Mbuo lungh ndiev mienh corc gorngv doqc ninh, saac yaiv ninh, zoux dongh wuov waaic jiex nyei jauv bun ninh hnangv. Njoux Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun yie duqv longx yaac weic bun meih duqv longx. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zorc yie nyei lingh wuonh nyei baengc yaac weic zorc meih nyei lingh wuonh nyei baengc. Ninh zuqc ndaam meih nyei zuiz yaac nyiex yie nyei zuiz ding ziepc nzaangc jaax taux daic, se weic oix maaiz yie caux meih yiem zuiz cuotv daaih. Ninh zuqc diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax taux daic se weic oix njoux meih yaac weic oix njoux yie. Dongh I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc se nqa'haav 700 lengh hnyangx Ziouv Yesu cingx daaih cuotv seix. Mbuo aengx doqc yiemc Ging-Sou naaiv se yiem Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc. Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ziouv gorngv, Mbetc^le^hem E^faa^taa aac, yiem Yu^ndaa nyei bung buonc mbu'ndongx meih se yietc norm faix nyei mungv. Mv baac yie oix bun dauh yiem meih cuotv seix daaih weic yie. Ninh oix gunv I^saa^laa^en. Ninh nyei gorn-nyuonh se loz-hnoi, se yiem loz-hnoi dongh corc wuov daaih. Mienh muoz-doic aac, za'gengh peix fuc nyei. Tin-Hungh bun Mikaa fiev naaiv deix sou nyei ziangh hoc yaac leih maiv go 700 hnyangx wuov ndaangc maengx, nqa'haav Ziouv Yesu cingx daaih cuotv seix daaih. Mbetc^le^hem Mungv se benx yietc norm faix nyei mungv. Ei wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc, Mbetc^le^hem Mungv se maiv zeiz yietc norm mungv dongh maaih jaax-zinh ndongc haaix, maiv zeiz yietc norm mungv dongh jienv nyei dorngx ndongc haaix. Mv baac Tin-Hungh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox Mbetc^le^hem Mungv. Maiv gunv Mbetc^le^hem Mungv faix nyei, mv baac yiem naaic oix maaih dauh hungh cuotv seix daaih gunv I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaiv, taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh buatc ninh cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv. Dongh ninh cuotv seix nyei ziangh hoc hnangv, mbuo zungv buatc ninh zuqc siouc kouv aqv. Zuqc hnangv a'jang I^saa^yaa gorngv, mienh maiv oix mangc ninh, mienh maiv oix buatc ninh. Weic zuqc ninh cuotv seix yiem wuov maaz-laanh gu'nyuoz. Maaz-laanh se benx laih hlopv nyei dorngx, maiv maaih haaix dauh oix mingh yiem wuov, maiv maaih haaix dauh oix mingh bueix wuov. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv maaz-laanh ndongc haaix laih hlopv, Ziouv Yesu yaac maiv ginv. Se weic zuqc Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, Ziouv Yesu hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Maiv gunv ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, ninh yaac oix cuotv seix daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc zienh, mv baac maiv maaih haaix dauh hnangv naaic gorngv taux 1000 lengh hnyangx nqa'haav cingx daaih cuotv seix, maiv maaih. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se dongh zien Njoux Ziouv wuov dauh aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, se gorngv meih haiz liuz naaiv deix waac yaac haiz bieqc hnyouv nyei nor, meih gunv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh yaac zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv oc. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh caux meih mbuo dauh dauh yiem. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.